umroh. Akhiripun sampailah pada niat. Monggo Bapak Ibu, mari kita niat bareng-bareng untuk pelaksanaan umroh. Bismillahirrahmanirrahim. Maka pada niat apa lagi? Niat umroh. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Berarti sampun niat. Setelah niat umroh niki, semua larangan terkait dengan ihram berjalan berlaku. Dan kalau larangan ihram itu dilanggar, maka keninggal. Sunnah setelah niat ihram, niat umroh adalah baca talbiyah. Maka ini luar biasa. Jadi anak-anak yang tergabung dalam grup apa ini? Maidatul Mustafa, maka ini sampun mengumandangkan terkait kalian talbiyah. Monggo Bapak Ibu, kita sareng-sareng walaupun sepindah sareng mau talbiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sing bener talbiyah ngoten niku. Wonten talbiyah tiap sokawera bagi pas ngetan mriko pas mimpin talbiyah udah mimpin labbaik Allahumma labbaik. Padahal itu boleh ditasydid labbaik Allahumma labbaik, tapi boleh mimpin labbaik Allahumma labbaik, labbaik kala labbaik, kala baik kala orang bulan dek bisa hati. Jadi ini talbiyah hukumnya sunnah ketika orang sudah niat umroh, maka lajeng disunnahkan sampai selesai pelaksanaan tahallul dalam rangka pelaksanaan umroh rampung. Begitu mangke sampun mendarat wonten Bandara Jeddah, Pak Haris seolah-olah sampun mendarat wonten Jeddah. Panjenengan seolah-olah mangke lamunanipun apa yang saya sampaikan panjenengan ketone pikirannya kali awake kaya melu ngetutaken ceritane kula. Sampun teng Bandara Jeddah, Pak Haris kula suwun begitu panjenengan mandhap dan kira-kira ada cukup tempat panjenengan maca sholawat. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Terus panjenengan umpama ada sempat sujud sesaat matur nuwun kali Gusti Allah sampun dugi wonten ing tanah suci sinaosa wonten Jeddah. Dan itu ada beberapa jamaah yang ketika pelaksanaan seperti itu di dalam sujud matur kali Gusti Allah, ya Allah kula matur nuwun sampun dugi mriki, kula nuwun amit kula teng mriki nganti selesai pelaksanaan haji, kula nuwun diparingi sehat. Alhamdulillah, sing pada lakoni tidak terkena sedikit pun batuk sampai akhir. Alhamdulillah. Walaupun itu tidak harus, tetapi ternyata wasilah doa di awal ketika berada di tanah suci, tengati, tegene sujud matur pada kasih Allah. Tapi aja kaya mau kedumpring itu ngoten matur, tapi boleh matur mandan kirang pas. Ya Allah, kula juga diparingi sehat. Pokoknya ternyata tanah suci paling sehat. Maka jangan pada diparingi sakit musapuli bulu waksu. Begitu sampai terjadi asrama haji Donohutan, waksu ke rumah ngantos 2005, 6, 7, 8, 9, 4 tahun operasi 3 kali. Nanti 2009 dolar terjadi pulau keluarga pun pun ini pun ya usul-usulnya ternyata berdoanya nek ajeng diparingi priyang nek boten. Iya Indonesia ternyata beriang saestu. Dan pun dongane bahwa ibu boten kene tanah suci Mekah Madinah atas kontur tetap diparingi sehat. Begitu sampun pemeriksaan wonten ing bandara teng Jeddah, mangke katun dipun paringaken kesempatan untuk istirahat sejenak, mangke numpak bis tetap mangke pakaian ihram dipakai menuju datang hotel teng Mekah teng bagian insyaallah daerah Jarwan insyaallah pakai menawi sampun biasa kertas dalane 15-20 menit jalan kaki dugi tengene Masjidil Haram.
Begitu sampai tekan hotel wonten kene Mekah. Ingat bahwa orang yang sudah berniat tapi belum selesai sampai tahallul, semua larangan ihram masih berjalan. Bila pun kudu hati-hati, ampun ngangge minyak wangi, ampun ngangge hal-hal sing boten termasuk ngangge sisiran, hati-hati. Terus mangke sak sapunipun wonten ngene hotel, nanti ada kesempatan petugas kloter khususnya bagian ibadah konsultasi kalian ke rombongan kajian regu karena Pak Haris kula biran makin ini terus ketua rombongan karomipun pasti nanti yang pertama diajak adalah ketua rombongan, Pak, proses untuk ke masjid mari jam sekian lah tulung menawi mangke umpama wonten jamaah ingkang teng kamar mandi dielingaken yang dipakai kain ihramnya nek ajeng BAB ajeng pipis ke kamar mandi, upayakan jangan sampai dibawa najis yang nantinya akan dibawa untuk pelaksanaan tawaf. Karena tawaf ketone kepenak, tapi masya Allah termasuk yang bisa melaksanakan tawaf dengan sempurna hampir sedikit sekali. Karenanya kudu hati-hati. Laten hotel tegene hotel Mekah sami dengan hotel Medina, bola balik hampir setiap bulan dampingi jamaah haji. 2005 terjadi, 2009 terjadi, 2013 terjadi. Napa sing maksudnya kula? Kelalen begitu wis nganggo kain ihram tekan mangsa dari kamar mandi, bagian bukan-bukan nganggo klambi biasa. Metu jabat Pak, jadi wis nganggo klambi. Dan bapak satu sulit, tapi pakai nefrolitasi derek wancine jenengan santos. 2005 terjadi, 2009 terjadi, 2013 juga terjadi. Wilanipun, makai manasipipun, sinau sampun wonten Inggris dipun manasipi, kedua rombongan, kedua regu disiplin mengingatkan jamaah. Terus makai, tenggene kamar mandi wonten gene Mekah apa dene wonten Madinah. Itu hampir sedoyo pakai wonten kransing abang metune panas, kransing hijau metune adem. 2009 teng Madinah kula ndampingi jamaah medal saking masjid, begitu mlebu langsung piyambakipun ora sempat nutup lawang kamar mandi, langsung pipis dilala karo banget kepengin pipis Kalimantan karo mati. Saking bingungnya cepetan langsung dibuka sih keran si tutupnya apa. Begitu keran tutupnya apa disemprotan ternyata persis kayak baju tremos. Angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur. Ditutup. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ya Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pojok rukun yamani sinai geser kiri, angkat tangan kali 1, 2, 3 angkat tangan sinai kiri aja dalam lagu apa. Bismillahirrahmanirrahim. Matur. Diusahakan saking ingin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina. Mugi pojok rukun yamani maksud mari angkat tangan 1, 2, 3 Bismillahirrahmanirrahim. Tutup. Subhanallah ya alhamdulillah wallahu akbar. Tekan rukun yamani angkat tangan mari Bismillahirrahmanirrahim. Usahakan Rabbana atina wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Angkat mari Bismillahirrahmanirrahim. Tutup. Subhanallah walhamdulillah wala. Semangat. Pojok rukun yamani angkat tangan mari Bismillahirrahmanirrahim. Usahakan Rabbana atina fid dunya terus wa fil akhirati wa qina. Berarti niki sampun pinten puteran? 3. Harusnya berapa putaran? 7. Yang pertama, Kanjeng Nabi suatu saat pedal tawaf untuk mengawali din Kanjeng Nabi wonten nggih sejarahipun nyucup Hajar Aswad. Lajeng suatu saat Kanjeng Nabi boten kalian tindak tapi kalian kendaraan tongkatipun Kanjeng Nabi ditempelaken wonten nggih Hajar Aswad, tongkat yang dipun sucup kali Kanjeng Nabi.
Biaripun melalui wonten tiyang ingkang awali tawaf nek boten saged nyucup yang ngemek terus tangannya dipun cucup. Tapi nek upamane boten bisa, nyatane seniki pun boten saged karena dikubengi, ya udah dari jauh seolah-olah tangan ini menyentuh hajar direwangi ya, seolah menyentuh hajar aswad, kemudian ditutup hajar niku watu, aswad niku ireng, watu ireng sing manggone nang pojok. Saking semangate anak wong Solo prinsipe kemarin pekah pisan-pisan kemudian caranya bisa nuncuk hajar aswad, watu ireng sing nang pojok. Begitu tekan pojoknya hajar aswad, rumangsane niku watu ireng cucuk bae ora ngerti ana wong Bedui ireng. Kaki jaga di wong nuncuk hajar aswad dinalah kae krono diseredok kateng iki kegerai kira karuan apa dicucuk karo wong Solo. Begitu dicucuk malah karo batin peret-peret jadi hajar aswad kasih teman. Jadi ini kita memiliki nutup hajar aswad, pakai terus putaran itu. Yang ketiga, yang terberat ketika orang tawaf harus suci. Jadi mamane kok 1, 2, 3 putaran boten batal. Putaran keempat boten batal. Putaran kelima begitu sampun mriki kok terang bismillahirrahmanirrahim. Entut berarti putaran ke-6 senajan mubah-mubah tidak dianggap sah. Terus pripun lha niki? 2013 kemarin, kula dadi petugas kloten bagian ibadah, wis rampungan tawaf kabeh, kula takoni. Pripun? Kula beto piatur 50 sekawan. Ana sing batal boten? Boten. Ki ora batal tenan pun boten, boten. Sampun pelaksanaan tawaf pun katut doa teng mriki. Doa rampung katut salat. Begitu salat ana sing merek, Pak. Ngapunten. Kula mau putaran ke-6 iku pas bar bismillahirrahmanirrahim ajeng putaran ping 6 kula mentut tapi kula pun ngluntik ngarepe kedua rebu malah kedua rebune jadi ngabuli apa mentut anu liri apa seru ini itu orang apa terus itu terjadi beneran Pak. Akhirnya nopo kedua rebu mungkin begitu kata maksud aku untuk khawatir bukan batin. Jadi terus bayar apa-apa. Wis, bareng wis rampung, takone iki siji merek. Oh, jenengan berarti putaran filmnya wae dereng sah nggih. Tapi jenengan melu muter niku alhamdulillah. Senajan jenengan iki muter tapi ora sah tawaf yang ke-6 dan ke-7. Bilanipun jenengan tak sah kali kula tak dampingi kudu mangke baleni putaran 6 dan ke-7. Jadi 2 kali putaran. Begitu niki tak cek niku wong wadon loro merek Pak begitu pundi iki jenengan iki wudu karo pripun sih wong putaran ping 6 batal kula berputaran ping 5 batal Pak ya Allah. Akhirnya baru ketahuan kula mau makan mani jajal sing batal kemenangan karena nek niki ora dibaleni jenengan pakai nglakoni saiki ora sah. Jenengan kondur saking mriki ketone jenengan nglampahi haji tapi hajine jenengan maksud berarti ora diterima. Kenapa? Karena tawafnya tidak sah. Harus diulangi, tapi dengan bani ngerti dari nang Indonesia, mumpung di tanah suci. Ayo, sinten si batal, lo kenapa? Sinten, lo Pak. Ya Allah, kok kita punya orang. Barang pun tengah masanya sana Pak. Si batal. Bapaknya main, lo jadi lo batal, Pak tapi lo bingung. Nah jadi kita lo kedua rombongan. Karena pengalaman bukan hanya ini 2009 belum betul Al-Wardah sami Pak ada sudah di hotel hari ketiga belum istilahnya evaluasi sinten akhirnya terungkap 7 dari 3 jodoh sing setunggal istilah suami istri 6 artinya berarti suami istri itu 3 orang berarti jumlah 6 tanpa setunggal akhirnya ya kulokan daya dan pulau kembali kawafis sekaligus saya dan pulau sing melu ngantrakan karena saya bagian ibadah pulau tanggung jawab nanti tanggal masanya besok kodur saya selaku tugas ibadah tidak pernah menanyakan langsung jadi akhirnya kedua itu kedua rombongan kumpulan lawan manasik sifat sing dari kalau itu ternyata ada 7 yang harus diulang. Berikutnya nopo
Mangke nek wis rampung ping 7 putra katun mangke berdoa di multazam. Orang yang mampu berdoa di multazam antara pojok rukun Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah, berarti posisinya antara ini dan ini, bisa di sini, di sana, sana. Yang penting posisinya di sini. Doa yang dipanjatkan di tempat ini mustajabah. Tiang Karang Salam Dekwet Tegek Kulon 2009-2013 piyambakipun derek rombongan dialog boten sareng kula. Angger dimulai manasik mumut bae. Akhirnya putrane dolan dengan kula Pak niku biyunge kula angger bali manasik mumut aku pripun ora bisa maca Arab Pak, ora apa-apa. Bisa maca Latin kadang-kadang bisa, kadang-kadang boten. Di ujung penjero ati nyuwun diparingi musik kathah manfaat. Warizqan wasi'ah. Di ujung penjero ati nyuwun diparingi rezeki sing kathah halal barokah. Berarti kathahmu juga. Wasyifaan min kulli da'in wasaqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Diunjuk diniati mugi-mugi penyakit ingkang ten awak kula jenengan diirsani kali Allah Subhanahu wa taala. Sampun diterusaken apa sampun? Sekedhik malih nggih. Terus mangke kantun pelaksanaan sa'i. Sa'i dimulai dari sofa menuju ayo dirokna sofa menuju cara menghitungnya sama, artinya putaran kalau tawaf 7, kalau sa'i juga berjalan tapi 7. Cara menghitung sofa marwah 1. Ayo sofa marwah 1, marwah sofa 2, terus cepat sofa marwah 3, marwah sofa 4, terus ini orang mohon nih. Sofa marwah 1, marwah sofa 2, sofa marwah 3, marwah sofa 4, terus sofa marwah 5, marwah 6, sofa marwah. Berarti dimulai di bukit sofa, berakhir di bukit marwah. Saat ini orang ana syarat kudu suci seperti gede tawaf. Mulane ana daerah tekan perbatasan Jawa Barat medu umroh kula tawaf bisa ngempet orang batal. Begitu sa'i ada saat wong lanang mek antara pilar hijau tekan pilar hijau karo ngengkrik Rabbi firwal am. Lah kan arepe kula Rabbi firbuddha. Kula penasaran ketenan Pak. Akhirnya baru wis rampung mlayu-mlayune kula cekel Pak. Ngentot apa? Delape ngomong kali kula Pak mbok uli. Ya uli tapi aja dubrul. Dubrul apa? Akhirnya kula lihat. Jadi intinya senajan tawaf niki, senajan sa'i niki batal wudune tetap sah. Langsung makai begitu tawaf apa sa'i rampung katun tahallul. Singkat kisah Pak Haris buat disampun pelaksanaan sa'i kantun tahallul. Tahallul itu menggunting sebagian rambut kepala. Menawi paham wong nek tahallul niku nek mangke haji terutama nek kula cenderung wong lanang bundu. Kenging napa? Karena rambut ingkang dipun cukur wonten gene tanah suci dalam rangka piyambakipun tahallul niki saben serambut niki ketika jatuh menghapus dosanya yang bersangkutan. Satu helai bisa jadi lipatannya karena di Mekah 100.000 dosa. Padahal rambut yang kula jenengan berdasarkan penelitian di Polres di Kabupaten itu katanya 100.000 Pak. Nek orang nanti diatur jauh. Lah mangke agar tekan pangsa niku digundul sisa, mudah-mudahan semua rambut-rambut yang pernah
ada dosa dari Indonesia ketika sampai di sana, Allahumma ja'alul syafratin hasanah, saben rambut siji menjadi kebaikan yang bersangkutan, karena di tanah suci satu kebaikan bernilai 100.000. Wamhu'ani biha sayyi'ah, dan menghapus satu helai rambut adalah kesalahan dosa. Satu helai rambut berarti bernilai 100.000. Wamhu'ani biha yang indaka ala darajat, satu helai rambut nanti akan mengangkat yang bersangkutan derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila nih tahan rampung berarti yang bersangkutan sampun cekap agenipun ngangge kain ihram, mangke kondur dateng hotel tengene Mekah, katun pelaksanaan sholat wonten gene jarwal, wonten gene hotel datang Mekah jamaah, kecuali mangke yang bersangkutan kepengen umroh sunnah itu tidak sholat. Terus mangke tanggal 8 Dzulhijjah singkat mawon. Begitu sampun tanggal 8 Dzulhijjah, Pak Haris ini mangke di tanggal 8 sehabis zuhur biasanya pun protapnya mangke diberangkatkan menuju ke Arafah. Begitu mangke sampun dipun berangkatakan datang Arafah, ini adalah untuk pelaksanaan wukuf. Dan niatnya mangke wonten hotel ten Mekah. Maka niat haji, bismillahirrahmanirrahim, cepet mawon. Pada niat apa? Haji, nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Berarti niat haji terus pakai talbiyah. Begitu talbiyah pakai dipun berangkat datang Arafah, di Arafah pakai tanggal 9 Dzulhijjah. Eling-eling Bapak Ibu, siapapun orangnya yang di tanggal 9 Dzulhijjah berada di tanah Arafah dalam rangka menunaikan ibadah haji, maka orang ini kena doa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam waktu kajian Nabi haji dalam Hajjatul Wada. Doa ini kajian Nabi waktu di Arafah kata seperti, ya Allah, kalau nyuwun cara begini, sedaya tiyang ingkang dugi mriki dalam rangka haji, kula nyuwun dipun ngapunteni dosane, walaupun dosa cilik dosa ageng kula nyuwun ngapunteni. Ternyata Kanjeng Nabi ketika berada di Arafah, falamma asyiyata Arafah, Kanjeng Nabi dipun tampi dongane, tapi illal madzalima, tegese kecuali dosa yang ada sesama manusia. Selain itu diampuni sedaya. Begitu Kanjeng Nabi wonten gene Arafah, ternyata masih ada pengecualian dosa-dosa dari sedaya dikapunteni. Falamma asbaha bil Musdalifah, ujiba doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baru ketika di Musdalifah, doa Kanjeng Nabi diijabah. Siapapun yang pada tanggal 9 Dzulhijjah lalu melaksanakan berikutnya di Musdalifah, maka orang ini kena doanya Rasulullah, semua dosanya husnul kita yakin terampuni semuanya. Allahumma amin. Mulai pun pakai wonten gene Arafah panjenengan setelah zuhur di saat tanggal 9, jangan pernah lupa kula suwun saestu kami ikut didoakan Pak Fuad, supaya kami pun juga makin di tanah air Indonesia di malam 9, di malam 10, di malam 11 kami biasanya khusus menjaganya karena pernah kami ada di sana betapa luar biasa proses ibadah haji dari tanggal 8, 9, 10 sampai 11. Begitu sampun tanggal 9 tengah Arafah, menjelang maghribnya tanggal 9 itu adalah tepat saat mustajabahnya doa. Bila pun makin nek upamane batir-batir siap badhe berangkat menuju Musdalifah, datang natani tas, kula suwun Pak Fuad, ada saat setengah jam minimal sebelum maghrib sempatkan untuk tenang berhadap kiblat, mohon kepada Allah di saat itu. Yakinkan doa panjenengan diijabah sama Allah Subhanahu wa taala. Kula beritik Pak, mudah-mudahan Allah amin kula ngaji diberi dari saestu. Begitu makin tanggal 9 malam 10 diberangkatkan datang Musdalifah makin mabit sampai dengan tengah malam, sekitar jam 12 lebih, bisa jam 1, bisa jam 2 tegene Musdalifah.
hanya sebatas terarah kayak terlapangan tapi ngadapipun kata begini. Maka termeliku kalau dahulu tidak ada tempat yang meredung banyak langit Pak. Atau termeliku ujian yang sesungguhnya dan biasa nih wong tengene Arafah bisa mel sarene tengene Musdalifah puncaknya kala pada hari tidak bisa tidur. Dari situlah bisa jadi butuh doa kita yang berangkat haji. Kalau doa kita dikabulkan oleh Allah yang berangkat haji, walaupun ada tidur sesaat boleh jadi tetap kuat dan sehat. Maka doa kita sangat dibutuhkan untuk para bapak ibu yang berangkat menunaikan ibadah haji. Sampai kemudian malam, pagi hari sudah berada di Mina. Di Mina, maka tenda Mina dengan jamarat tempat melempar jumrah minimal 3 km atau bisa jadi 4 km perjalanannya. Pulang dari jamarat menuju ke hotel ke tenda Mina juga 4 km. Jadi bolak balik kira langkung antara 6 sampai 8 km. Tergantung posisi terminalnya perak terowongan apa. Tegene jamarat atau tegene jamarat niku wonten jumroh ula, jumroh wusta, jumroh akobah. Cara melempar jumroh yang pertama harus dengan kerikil. Yang kedua kerikilnya harus masuk di serumbungnya. Yang ketiga niki ngangge gerakan tangan. Yang keempat kalau seandainya ini tidak masuk maka wajib diulang. Jadi pun untuk kalau gerakan tangan. Sebab niki intiba kali kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam sangat digoda kalian setan ketika proses penyembelihan Nabi Ismail. Ketika ada yang menggoda langsung cepengi kerikil diserempang, maka nyerampang melempar itu mengikuti apa yang dulu dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Moga Pak, seolah-olah panjenengan melu datang kula cara melempar jumroh. Waktune dicekel nang tangan kiwe jumlah pintu. Terus pakai setiap satu kali melempar tetap harus satu. Seandainya 7 ini pengen kesuwen langsung dilempar sekian brung lah cepet rampung, tetap walaupun 7 dihitung 1. Moga waktune dicekel nang tangan kiwe. Ayo latihan melempar jumroh. Seolah-olah jenengan makai dilempar setan, mulanya sing semangat. Dipundhut setunggal, sabun. Ayo siap-siap melempar. Lempari dong kabeh ya. Setannya minggir di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Rajman. Saat rajman jenengan melempar. Ambil batunya satu. Bismillah kalimatun. Bismillahirrahmanirrahim. Rajman lisyayatin waridun dirrahman. Ambil satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rajman lisyayatin waridun dirrahman. Ambil satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rajman lisyayatin waridun dirrahman. Seolah sampun arti itu. Yang ketujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rajman lisyayatin waridun dirrahman. Allahumma ja'al haji mabruran wa sa'i maskuran. Nah ini melemparnya kalau seandainya sekarang itu tugu jamarat itu tugu jumroh kira langkung dawane mereka 15 meter, tingginya sekitar 6 meter. Jadi kadang melempar jumroh saking semangatnya bisa jadi wis peret boleh merampok kotor langsung akhirnya malam baru kali kawat kecil. Anekdot tapi itu kalau harus dikonten piantun Bogor saking nakaris dulu ngangkat kaji begitu melempar jumroh semangat orang kabur karena itu setan lempar batu akhirnya kenangi baduknya malah akhirnya waktunya serundang-serundung sumbernya gitu. Sesama setan jangan saling melempar. Tapi ini anekdot tak kalau belum. Jadi ini kalau ada yang tidak masuk berarti harus diulang sampai 7 di jumroh. Untuk tanggal 10 jumroh akobah top maksud datang Mina, maka tanggal 11 jumroh ula wusta akobah, tanggal 12 sami jumroh ula wusta akobah, terakhir tanggal 13 juga melempar ula wusta akobah, sama 7. Akhirnya pun Pak Haris sudah melempar di tanggal 13 kembali menuju datang hotel Mekah. Begitu sampun kantun menunggu proses tawaf ifadah. Tawaf ifadah rampung, kantun sa'i, dan ketika tawaf ifadah kali sa'i, insya Allah menawi saking tawaf
niki wau napa lebar sumroh tanggal sedoso sampun tahallul awal berarti kain ihram sampun boten dianggep. Proses selesai hajinya, Pak Haris sudah selesai melaksanakan ibadah haji, kantun mangke pelaksanaan tawaf wadah, tawaf berpisah. Begitu tawaf wadah sampun berarti teng Mekah prosesnya sudah selesai. Ketika sudah berangkat menuju Madinah, di Madinah tidak ada langsung kaitannya kali haji dan umroh. Mereka sudah selesai haji dan umrohnya, tinggal tengene Madinah. Niki senenge kula karena wis haji, wis selesai haji nih, jadi teng Madinah kayaknya nyaman banget terus dari jamaah balik mari hotel, jamaah mari hotel. Dari tekan Indonesia biasanya esih ternau-nau kepengine setiap mau ada sebelumnya ada wis tekan masjid, sebelumnya ada wis tekan karena terpatri dari ketika kita mau pulang. Bapak Ibu yang kami hormati, posisi Pak Haris sekarang sudah selesai pelaksanaan haji dan umroh di Madinah kira langkung 8 hari 12 jam. Maka diberangkatkan, diterbangkan datang bandara Adi Sumarmo Solo. Hadis sahih An Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Ibnu Umar dawuhaken qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi dawuh niki mangke nek Pak Haris sampun wonten asrama Haji Donohudan berangkat untuk pulang di asrama di napa Gor wonten Purwokerto, mangke nek saking Purwokerto dijemput kali keluarga. Biasanya nyuwun sewu Pak, piantun haji nek teng wilayah mriki menawi sampun kondur saking Gor utawi mangke saking pendopo kondure dateng dalemipun langsung napa dateng masjid terdekat. Masjid terdekat. Kita masjid ini kita langsung ke dalam gitu. Niki. Kenapa begitu? Karena ada hadisnya Rasulullah. Idza laqital hajjah fasallim alaihi wa safahu wa murhu ayastaghfir laka qabla ayyadkhula baitah. Niki hadis itu. Idza laqital hajjah nek jenengan kok metu ketemu wong sing kondur haji fasallim alaihi disalami wa safahu lan anggenipun salaman iku nek saged dicucup pipine kali pipine nek lanang wadon kali wadon nganti gini keterangan wonten gini guru ingkang nerangake saking mulyane wong sing kondur haji sunnah nucup kok ketone Pak Haris kayane akeh banget sing hormati kendaraan sing nganggo mawon esih dipun parangaken dicucuk kok saking mulyane wong sing haji. Jadi mamane nek jenengan kondur kok terus Pak Haris kok nangel aduh angel golek kendaraan endi mesti gawe cucuk kenal mote apa-apa. Fasallim alaihi disalami wa saffahu dipun salami. Kenapa? Karena piyambakipun sedang tidak punya dosa dan apa yang disampaikan ini haditsun sahih. Lajeng kados pundi wa murhu lan diperintah niki sing kondur haji niki kon ngapa ayastaghfir laka kon nyuwunaken ngapura karo jenengan kapan qabla ayyadkhula baitah sadurunge mlebu maring omahe. Mulane jenengan kepengin nulis dongane wong kondur haji dipethuk disuwuna donga sedurunge yang bersangkutan kondur maring dalem. Lah mulane tengene daerah kula mungkin kita mriki sami wong kondur haji karena sing kepengin nulis dongane wong pirang-pirang agar maring omah wis ora semandi kaya sedurunge maring omah. Mulane dipun ikhtiaraken teng masjid mangke jamaah sing badhe nyuwun ditongakaken teng masjid. Kenapa? Karena doa yang di saat sebelum sampai di rumah masih terijabah sekali di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulane mangke Pak Lurah umpama kok Pak Haris kondur terus mangke teng masjid umpama badhe matur ya monggo Pak Haris ini kan ngaji agar tekan dalam Surabaya mandi domane di masyarakat kan ada sing domane ya turun nang masjid ngara seminggu apa rong minggu dhisik umpama konten boleh. Intine angger jenengan kepengin lidongane wong sing kondur haji ampun ngantos
piyambakipun pun kondur datang dalam. Kok jenengan menangis sebelum kondur dalam? Berarti panjenengan orang yang sangat beruntung bisa dapat doanya. Ada yang bertanya, kula 2009 ganti jenengan wong sing pada tetep kamar, Pak kula kepengin diganti jenengan. Nggih, kula jenengan ganti. Wong wadon Pak kula sih dijenengi kantos pareng mboten Pak. Ada 70-an sing kula ganti jenengan. Tapi tidak harus, karena tahu kejadian tengene di Pala riyen ana wong haji jenengane Sangkarta wong Jawa atau ngomong Arab diganti jenengan Amsek. Jenengan ditambahi Sangkarta Malikul Ula. Sangkarta ajib ditambahi Malikul Ula. Begitu mlebu mari kamar kelalen mandan disapa mau diganti. Diganti apa jenengan Sangkarta Malikul Ula. Akhirnya bareng wis kabar-kabar nang hotel niku nang kamar diwadani karo kanca-kancane agar betul Sangkarta Malikula. Akhirnya nganti tekan di Pala, lurah Pondok Sirau sing teng Pondok Sirau sing asli saking Ketimuan datang ngepil tilik kaji. Ternyata tidak harus diganti. Bila pun darun ini sudah malih kita suruhnaken datang arsanipun Allah. Mugi-mugi Pak Haris anggenipun nindakan sakmangke haji diparingi lancar sedaya urusanipun, diparingi sehat, diparingi kondur pikantuk haji kang mabrur. Amin Allahumma amin. Kados napa ingkang dalem aturaken sepindah malih insyaallah Pak Haris dalem sak santri wonten kene pondok Sing Sirau insyaallah mangke mulai tanggal 22 malam 23 ajeng mujahadah pun jadi kebiasaan. Kenapa? Karena kami butuh untuk mendoakan, sekaligus kami juga butuh ketika kami mendoakan pasti insya Allah Pak Haris di Tanah Suci akan mendoakan kami juga di Indonesia khususnya di tempat kami. Biar pun sareng-sareng dulu datang Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki sak mangke ingkang duwe niat kepengin ziarah dhateng Mekah Madinah baik dalam rangka haji maupun umroh dikapilaken saking dumugi Mekah, dikapilaken dugi Madinah, lan mugi-mugi sepindah malih haji pun Haris sak rombongan dipun tampi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kados ngoten ingkang kawula aturaken mangke wonten ingkang tungani ampun kesusa kondur mangke tunganipun kita minaken sami-sami. Ingkang tungani sampun wonten. Bagi Mas Kiti saking kula kados itu cekap sedaya kepada beliau pangapunten hadan Allah wa yakum ajmain wal 'afwu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.